amna nomzi mistake ethu yokuqala yayipha zange sicommunicate zange mina nacinga ba umzi uyayibo yeah sidibana abantwana ke ukuba yithu exactly yabo yaphila sebephila apha umna apha ngathi ndiyabanda ngoku yebo lo because intshaqalo mntana ujonge lo mfethu so yintoni Mthethela nolona. Mthethela nolona. Ngiyithatha isusa. Wawutsala wena umsi khuphele kulomntana and then lo mntana khuphele kulomntana and then yena khuphele kum. Ekhumula lo we. Ngikhumbulaga. Ekhumula lo we. Ngikhumbulaga. Papa, when did you take pick? Numura marotman abantu. Iqala njani la night? Kaloku level 4 kanye ngo level 5 kaRamaphosa. Sure. Lockdown. Sure. Yeah. So ngoku thina disemali yabo sifuna short. So siyapha kwamaklasana because sithenga over ethangweni. Sure. Yeah, sidibana abantwana ke ukuba yithu. Sure. Exactly yabo. Ibe lo weke ukuba siyakhwaza ba kavule. Like awavule zikaka. Zakuvule okusikhwaza kaloku kabamelwane kaloku bafonela amagada ba kuthengiswa ibooze apha. So abamane bevala ke phaya. Kufuneka sisuke pha siwalk sihle. Uyojoka nokuthula. Exactly. 1 hour walk. For ipotile bra. Ipot 1 pa. Kake ayikho indawo thengisa utywala. And also ayikho indawo thengisa utywala ngekhadi. Zikhona izikhoxa apha endleleni sithengisa ibhiya nentoni but zizindlu zabantu. So akho umuntu uthengisa ikhadi. Yabo and yena ke uyalithatha ikhadi phaya. Yo. Asifika pha enyana singqayisela sathenga pha no red hat red no lasithenga pha imali inkona lo bhuti you 300 350 I think you want $1 no 140 but sayithika nge350 red hat yeah lockdown sayifumana nge350 nezabhiya zoma 40 rand you la lockdown like business ezininzi like ezithengisa utywala zibe nemali ba extendile abantu jo you know must spend 800 ngalamini ngeza wages azengaka cha yo kalaphiwe ngokubuya ke lokho bone dala siyama sidiniwe yabone sithathele ejeni so bayi4 imnuna nami nabantwana bayi2 yabo so ngokukho iway bone la nto kukho vibe bekwela 2 yama pha bekho la 2 yama phambili mani ngephinda kudityanwe yabo mane kuhleka bebe sithi ubani bone so yana nami ngicinga lonto ngabe nami bana sho kumnandi samba nabantwana siyabuya ke cha mina nomzi mistake ethu yokuqala yayipha zange sicommunicate zange mina nacinga ba umzi uyayibona le way yenzekayo nomzi ucinga ba uyayibona le way yenzekayo yabo sibuye ke oke bo siqhaqhele bhotile ke usigalele siseba yi4 yabo sigalale short nobi bephele maxweni bathi abanana noba ukhona indawo abasaya kuyo yabone abanana nanoba bayotshintsha kanye bayovasa one of the two but one but babuya be different yabo and but also babuya bebaninzi nansi ke okenye ne-air police I mean yes slow down yabo so baninzi babuya nechomi zabo I'm like yes abuncinci nobutywala but ke bone la we bolo nje bone khona lanwane yayiyema nabantwana beyilo way yabone but baphumbami bonke isitone yabamkile ngoku noba kungo12 amaxesha baphinde bahamba kwesibini yabo baphinde baphume yadi kwama ongamacherry baphinde kwabuya thula thube sihamba naye kwa Eli ithini way ngoku ngalonto clarity niyabuya nibuya lapha erumini zosinontozela and bekusekulalo clearly ngobe kuhabe behamba basiyalala okay sizazipholela thina bona bamkile baphinda babuya kuhlalwe ebhedini qalapha ke oke
mistake yesibini ke ngoku and again as communicating but sifila iways wrong mina ndibona bakwenza kantoni ngexesha ninxile like ndibuphelaga andidigrand neparty and focus manditsho mina namuna focus uyayibole weyenzekayo kha uyonqina unixelela andiyazi for ntoni ba masiphume seyithetha phandle you know bro like lewe ba abantwana bahleli apha lewe nehlele ndim msimana bekabantwana lo mnana beshaya ngam uhlele ecam ngosima lo msimana shaya ngayo uhlele ecam kwam tsaka pha andiyiboni mna lo way kha sihleli nabantwana yayibona lo way so mna ndizama apha mna nam nengqondweni yam uzama pha yona yitsho kumba ayeka retreat akajongisha yam ba hey ayaphila sebephila apha umna apha ngathi ndiyabanda ngoku yayibona lo because intshakalo mntana ujonge lo mfethu so yintoni mandikhulishe yonke same time wayibhuda umziyo mosha imini yonke yokutamzi wenza ntoni nala hlaba iraphu mnanami kulo ufuna hlaba iraphu mnanami munyu leyo ngoku iyalinda ba lo mntu ndimfunayo umunce lo mnana linda lena instead baleni peni ngokulinda le ba sethi njaka thini ngoku kwenza kantoni ngoku apha ngikhaleza way ba kwenza kantoni ngoku apha ndayiqala ke ukubona nami ba mzi yes kaloku mna ndibone kuyalunga mfethu pha so ngqoma okay yabona yami yothetha apha ndiyayibona cause ndifundile timing kwangobe sisiza okay intshaqala ibhalelwe kumsimana naye la mnana ngithethela nolona ngithethela nolona ndiyithatha isusa intshaqala yakhe lo mnana ibhalelwe kuwo and bayincokola bona ba communicate nansi ke okenye bona ba communicateile so ngoku the moment ke lo kaka imunca lamntana sikumosha ke leyo into ba yo umni timing yam bra serious ndiqoma lo mjidi ejamba le way okanye ngenxa yaxole kaka andiboni nix ndibone melendlela bahleli ngayo saluza bra bahamba bra lo way bagoduka walinda kaloku lo fan because mina ngqoma zesula inye le nto naselapha ngoku ndabona sekuthiwa masambe hayibo kutsho le page qumbe nyani like uqumbile eyishaya nyani ngotamzi ufama nawo munqile kodwa boy ndiyazama kaloku ngoku emanibuza famba uzama uyadubula yabona understand wena bayimood yatshintsha njani after wena phofu ngela xesha wena umunca lamntana understand bayi bofonini sanibambe boy hayi no isession umngani yashesha la ncoko yabi yangichaza yabo ngoba okay mna manje sendithini attack boy same time munyu wathathu nono nansi ke okenyinto naye wathatha ke ukumunyu naye kwafumfethi yaze yinto yandenza bamazibambeke phaya yakhumbula before kakushaya okapipe kakushaya no usachaya insana noma sachaya ibheke ezi8 washaya insana yakhumbula mamela ke wawutsala wena umsi khuphele kulomntana and then lo mntana khuphele kulomntana and then yena khuphele kum ekhumbula lo way ndibuyikhumbulaga ekhumbula lo way ikhumbulaga sele munca lo mntana kulolondo le okay yakhumbula yaqali lo way and then saba sekukhala umunye but still nje wachintsha nje same time konse kanoni ngo kaloku abone ba serious cause kwakuthiwa tsala mos so naye okay watshona nawo mna namlahlanayo kwaye bona sihlele bedini soyi4 yancenga naye kodwa lo shit esiluzisa soyi2 but ayiphumela lawe bro no sawenza into wrong mane but if sasiyithethile kwathina kwa eli mhlawumbe amasimanya yaboma somnana moja sure singene cha yayo yaba night kake mani bra kake le kaka ke ngokumne timing nami seyinqelela ke ngokuba man fonile mnana ushanga hawe foni wathini kana mngqongqozela emngqongqozela kokwabo ifestireni
Asikunywe asibatywe asikunywe yomnkonkosele Rumi efestireni kuvuka fondini uthi ndiyekile uthi ndiyekile Uthixo yeqoka kayacela Jonze emnyango kulinde emnyango lapha emnyango va ngitsho emnyango pha ekitchen bakolecala phinde ndibuye ngishopha kuyalayita lo kavule I think also wayibala bechomi yakhe nayibekile uzobuya yedwa ayizufana Oh, akwaloseka kodwa baba. but ke